Rozdział piąty Jesień szła coraz głębsza. Blade dnie wlekły się przez puste, ogłuchłe pola i przymierały w lasach coraz cichsze, coraz bladsze, niby te święte hostie w dogasających brzaskach gromnic. A co świtanie dzień wstawał leniwie i stężały od chłodu i cały w szronach i w bolesnej cichości ziemi zamierającej. Słońce blade i ciężkie wykwitało z głębin w wieńcach wron i kawek, co się zrywały gdzieś z nadzór, leciały nisko nad polami i krakały głucho, długo, żałośnie. A za nimi biegł ostry zimny wiatr. Mącił wody stężały, ważył resztki zieleni i rwało ostatnie liście to polom pochylonym nad drogami, że spływały cicho niby łzy, krwawe łzy umarłego lata i padały ciężko na ziemi. A co świtanie? Wsie budziły się później, leniwiej bydło szło na paszę, ciszej skrzypiały wieżeje i ciszej brzmiały głosy przytłumione martwotą i pustką pól. I ciszej, trwożnie, i tętniło życie samo, a niekiedy przed chałupami, albo i w polach widni byli ludzie, jak przystawali nagle i patrzyli długo w dal omroczoną siną. Albo i te rogate, potężne łby Podnosiły się od traw pożółkłych I przeżuwając zwolna, zatapiały ślepia w przestrzeń daleką, daleką. I kiedy niekiedy głuchy, żałosny ryk Tłukł się po pustych polach. A co świtanie, mroczniej było i zimniej. I niżej dymy rozsnuwały się po nagich sadach, i więcej ptaków zlatywało do wsi i szukało schronienia po stodołach i brogach, a wrony siadały na kalenicach, to wieszały się na nagich drzewach, lub krążyły nad ziemią, kracząc głucho, jakoby pieśń zimy, śpiewając żałosną. Południa były słoneczne ale tak martwe i nieme, że poszumy lasów dochodziły głuchym szmerem i bełkot rzeki rozlegał się jak łkanie bolesne, a szczątki babiego lata rwały się nie wiadomo skąd i przepadały w ostrych zimnych cieniach chałup. A smętek konania był w tych południach cichych. Na pustych drogach leżało milczenie, a w odartych z liści sadach czaiła się głęboka melancholia żałości i trwogi zarazem. I często, coraz częściej, niebo powlekało się burymi chmurami, że już o letnim podwieczorku musiano schodzić z pól, bo mrok ogarniał świat. Dorywano podorówki, że niektóry kładł skibę ostatnią już o gęstym mroku, a wracając do dom, obzierał się jeszcze zaś na rolę i żegnał ją westchnieniem. Do wiosny, a na przedwieczerze często spadały deszcze. Krótkie były jeszcze, ale zimne i coraz częściej przeciągały się do zmroku, do długiego jesiennego zmroku, w którym jak kwiaty złote płonęły okna chat, i szkliły się kałużami puste drogi, a mokra, zimna noc tłukła się o ściany i pojękiwała w sadach. Nawet ten bociek z przetrąconym skrzydłem, co się był ostał i którego widywano samotnie brodzącym po łąkach, przychodzić ją pod bruk Boryny albo i za się na samo podwórze, gdzie mu Witek skwapliwie podrzucał na przynętę jadło. A i dziady różne coraz częściej nawiedzały wieś. I te zwyczajne, proszalne, co z torbą głęboką i spacerzem długim szły od drzwi do drzwi, przeprowadzane ujadaniem piesków, a były i drugie, i insze, takie, co od miejsc świętych ciągnęły i znały ostrą bramę, częstochowę i kalwarię, a radę opowiadały długimi wieczorami, co się gdzie we świecie dzieje i jakie cuda się gdzie stały, a trafiał się niekiedy i taki, którym po cichu powiadał się, aż z ziemi świętej. I takie cudeńka prawił, takie kraje znał, przez takie wielgachne morza jechał, tyle przygód doznał, że aż dziw ogarniał słuchających pobożnie, a nie jednemu i uwierzyć było trudno w to wszystko. Ale chciwie słuchał, jako że każdy raz się czegoś nowego dowiedział. A i wieczory były długie, i do świtu wyspać się jeszcze można było, choćby i na oba boki. Hej, jesień to była, późna jesień, i ani przyśpiewków, ni pokrzyków wesołych, ni tego ptaszków piłkania, ni nawoływań nie słychać było we wsi nic. Jeno ten wiatr pojękujący w Jeno te dżdżę sypiące jakoby szkliwem po szybach i to głuche, wzmagające się co dnia bicie cepów po stodołach. Lipce martwiały równo, jako te pola okulne, co wyczerpane, szare, odarte w odpocznieniu leżały i cichości tężenia, jako te drzewiny nagie, poskręczane, żałobne, drętwiejące z wolna na długą. Długą zimę, jesień to była, rodzona matka zimy. I no się tym pokrzepiano, że nie ma jeszcze pluchy, że drogi nie bardzo rozmiękły i może wytrzyma pogoda do jarmarku, na którym całe lipce się wybierały jakby na odpust jaki, a jarmark miał być na świętą kordulę, Walny i ostatni już przed godami, więc się na nie wszyscy szykowali należycie. Już na parę dni przed tym deliberowano po wsi, co by się sprzedać dało, czy z inwentarza, czy z ziarna, albo też z drobnego przychówku, a że na zimę szło, to i kupować trzeba było niemało. I z przyodziewku, i ze sprzętów, i z różnych różności gospodarskich, z czego i różne turbacje poszły i swary, i kłótnie po chałupach, bądź wiadomo przecie, że u nikogój się nie przelewa o grosz gotowy coraz trudniej. A których w ten czas i płacić przychodziło podatki, to gminne składki, i spłaty różne między sobą, a często i przednówkowe pożyczki, a jak nie jeden, to i zasługi służbie tyle tego razem, że niektóren choćby i półwółkowych ciężko wzdychał i kalkulował, a nic nie wychodziło bez wyprowadzenia na jarmark konia albo i krowy, a już obiedniejszych to i nie ma co rzec. Więc też i jaki taki wyprowadzał krowinę przed oborem? Wycierał jej ognojone boki wiechetkiem, i na noc przyrzucał koniczyny, to gotowanego jęczmienia z kartoflami, byle jeno wypęczniała z dziepko, którem znów przysposabiał stare, poślepłe całkiem wywłoki, żeby chyla tyla do koni były podobne na ten przykład. Insze znowu muciły za wzięcie dnie całe, żeby zdążyć na jarmar.